W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, a zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratcy, lubi sotry kniezu, lubi osadni, Chrystus jest z martwych stanął, zawinuje żywy. On jest między nami. My przykazamy, żebyśmy postelnienie od Niego przyjmowali za nasz jedny dzień, za nasze żywienie. Dziękowni dowieramy się Jemu a prosimy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu wszelką a was zasłużone myślą, ryczą, jednego, a dobre moja wina, to na Bożu służył stajną Wyżu Maryju, wszystkich aniołów na świecie, a właśnie modlę się za mnie, pięknie naszym Smij so nad nami wszechomocny a miłościwy Boże, a spuszczy się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Chryste eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Boże nasz Ojcze, przez swojego Syna si nas umożył, a za swoje dzieci przywiązał. Lej mile na nas, kotcyż do Chrystusa wierzymy, a daruj nam wierną swobodu, a wieczne dziedzictwo. Bo to prosimy przez naszego Knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą, a Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Amen. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy Szaweł przybył do Jeruzalem, próbował przyłączyć się do uczniów, lecz wszyscy bali się go, nie wierząc, że jest uczniem. Dopiero Barnaba przygarnął go i zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze Szaweł ujrzał Pana, który przemówił do niego i z jakąś siłą przekonał występował w Damaszku imię Jezusa. Dzięki temu przebywał z nimi w Jerozolimie, siłą przekonania przemawiając imię Pana.
Przemawiał też i rozprawiał z helenistami, którzy usiłowali go zgładzić. Bracia jednak, dowiedziawszy się o tym, odprowadzili go do Cerazeli, wysyłali go do Tarsu. A Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i błogosławił, obfitował pociechę Ducha Świętego. Oto Słowo Boże. Čitanje z prvního lista Świętego apoštola Jana. Dzieci, nie lubujemy ze słowem ani z jazykom, ale lubujemy ze skutkom a z prawdą. Na tym spoznajemy, że sme z prawdy, a z tym zmierujemy przed nim swoje świadomie. Byrnież nam wutroba, štož koli porokowała, przetoż Bóg wiace a wszo lepiej wie, hacz nasza wutroba. Najlubši, jeli nie zasudzi nas nasze świadomie, dowierzamy so Bohu, a wočež kuli prosimy, dostaniemy od Niego. Dokež mamy so po Jeho kazniach a czynimy, što so Jemu spodoba. To je Jeho kaznia, wierzyć do mienia Jeho Syna Jezu Chrysta a lubować so mie sobu, kajże nam przykazał. Štuž ma so po Jeho kazniach, został Bohu a Bóg w nim. Z ducha, którego się nam dał, poznawamy, że Wun w nas została. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Кричи, князь, восстаньте во мне, а я восстану в вас. Что ж восстане во мне, то понесе веле плоду. Kněz, buď s vámi. Słowa światosczynia po Janu. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obficy. Wy już jesteście czystsi dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama ze siebie, jeszcze nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak win latorośl i ucznie. Potem ją zbierają i zulczają ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowo moje we was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przynosicie i staniecie się moimi uczniami. W onym czasu řekne Jezus swoim uczobnikom: Ja sam prawy winowy pęk, a mój wódz je winica. Każdy pruczo na mnie, kotreż płód nie przyniesie, on otreznie, a każdy pruczo, kotreż płód przyniesie, on czesa, żeby więcej płodu niesło. Wy szczehiżo czystsi słowa, dla które sam wam ryczał. Wostańcie we mnie, a ja wostanu we was. Kaž pruczo same ze siebie płód nie niese, kiba zo wzdunku wostanie, tak też wy nic. Kiba zo we mnie wostaniecie. Ja sam winowy pęk, wyście prucza tam. Štuž wostanie we mnie, a ja w nim, tun poniese wiele płodu. Przetoż beze mnie nie możecie niczo czynić. Štuž nie wostanie we mnie, będzie zacisniony, kaž pruczo, a zesknuje. Zezbieraja je, a cisnuje do wohenia. Tam so spali. Jeli wostaniecie we mnie, a moje słowa we was, proście, o czoszkuli chcecie, a dostaniecie. Mój wódz będzie przez to osławiony, zo poniesiecie wiele płodu, a zo będziecie moi uczomnicy. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestre, kniezu, lubi ostatnim. Co człowieka fascynuje? Mnoho věci to są. Osobite, drugie też jednore. Na šťirovace se dopomínam. Jedna mać povedaše, jak beze swoje dżowčičku we wulkim mieście nakupować. Zoby hoke a toke na krótki czas pučašła, witaše możność zastupi do cokve. Tu by cicho. Hacz również by też tu wiele ludzi. Mnozy zaswiecichu świeczku. Dżowčička him chwilu kajż zakuzwana piladowaše. Jako cokej opuszczychu ona praj, maci, jole ma si butung nes rejne. Jole bunžine nie je sam.
dziecko bie słowo o Bożym domie posłownie rozumiło. Cyrkev je dom, w którym Bóg bydli. Doroszczeni so takim słowam znano troszkę posmieja, dokiż wiedzia, żaden rum Boha nie może zaureć, krótsze dzierżyć. Niczo, coś możemy my myśleć, nie może Bohu ranice dać. A tola, też my so praszamy, gdzie bydli Bóg. Jako kral Salomo pryni tempel natwari praje wun przy poswieczeniu Bożo nic niebiesa, ani niebiesa niebies nie może tebi być zranicu, bo kelko mienie tunle twa, kotry sym tebi postają. Salomo je wiedział, że Boha nie możesz do jednej kieży nucić, nicze zamknąć, a tola je wun wuraznie Boży dom twarił. Czego dla? Odmowu nadędziemy w jego paczeriu. Tam reka mnie drugim, słuchaj na swój lud, gdyż so tule k tebi modli. Po takim. Nic. Dokiż by Bóg chciał dom twariny z drewa, z kamieni, ze szkleńca albo z czego szkuli, dawa Boże domy, ale dokiż ludzie trebaja jedne miestno, na którymś może so zromadzić, a so k Bohu wołać. Nasze Boże domy są pokazki na to, że Bóg na nasze wołanie słucha. A nasze Boże domy są pokazki na to, że je Bóg slubił, że będzie stajnie nasze zredzizny. Boże domy pokazuje, że człowiek ma przed Bogiem czestionność. Hać by to pryni człowiek w świetniszczu, albo hać są to najnowsze satelity albo sondy, które daleko precz od Ziemi so do nieznatego podaja, nigdy nie obstaje strach, że nikt do Boha storczy. Štož vědomost zas a zas namaka je nesmierna prózdnota, cišina. Niekto škuli praj, my sme sami, gdyż my nesme w Bohu. My sme w Bohu, to reka, Bóg je miestnosť sveta. Na první pohled zdá sa to také uprajene byť ťažká, abstraktná formulácia. O nej môžeš dera rozmysľovať. Na koncu to reka, Boha nemôžeš namakať, kaž nekajku vec. A runie tak, do toho runia oznamenia, zo ničo nedáva, što ješ movo nás z Božej prítomnosti utorniť. Bo je, bie a ostane. Przy jednej katechéze miachu dzieci tuto sadu budo spełnić. Jezus je za mnie. Dypk, dypk. Jedne dziecko napisał, Jezus je za mnie, wona kieża, w kotrejż bydlu. Dom, w kotrymż bydlu. Hinak to święty Jan w swoim poselstwie też nie formuluje, gdyż prawi, wy bydlicie w Bohu, a Bóg w was. Bóg fascynuje. Wieda, Bóg jest z nami, zmieruje, dawa pokoj. Chcemy z nim być rady. A runie toho dla so praszamy, gdzie bydli Bóg. Znano mieli się zwierzyć, tute praszenie runie naopak formulować. Gdzie bydlimy my? A nasza odmowa niech je, my bydlimy w Bohu. Gdzieś ludzie tak myślą, a jednaja, tam so bezwuzacznie mnie sobą przyłozmu. Lubuja, se szansu daja, kajż boju każdemu z nas da. Za to sme mu dziakoni. Amen. Uznajmy nasz.
Jezus Chrystus, dobry pastor, je za swoje stadło umrł a zruha stanął. Prośmy Jeho. Chryście, Ty si światło, kotreż we ćmie świeci, żywo żywienia a radoście. Pomaj nam swiernie za Tobą kroczyć. Prosimy Cię, Ty si przeszł pуть cierpienia a krzyża. Daj, zo bychmy z Tobą cierpio a umierajo z Tobą też zruha stanęli. prosimy Cię, Kralo krasności, oczekujemy, zo so zjewisz w krasności. Daj, zo bychmy Cię niedy wuladali od oblicza do oblicza. prosimy Cię, Syno niebieskiego Wódca, Ty si nas postajił za posłu swojego jutronego poselstwa. Daj, zo bychmy z radością wozjewili Twoją sławu. prosimy Cię. Ty si nas obdaril, Bożo, z nowym żywieniem. Tobie budź chwała a dzięki na wieki. Modlmy się. Wieczny Bożo, przez tutun światowo podawasz nam podziel na swoim bójskim żywieniu. Daj, żebyśmy Cię nie spoznali jeno po wirje, ale Tobie sledowali też w swoich skutkach. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, za Tobie, Knieże, każdy czas, wo Ciebie pak nitko wyskajo sławimy, gdyż bu złoprowane nasze jutrone jenio Jezus Chrystus. Wszo stare je zajszło, padły świat je umożeny, a żywienie je w Chrystusu obnowione. To dla wyskażon świat jutronej radości, ale też niebieskie silności a janżelskie mocy, Tobie piosenka wyśpiewaja, pospetują bez końca.
W oprawdzie światosy knieże, żruwoż je światost, czy to dlacze prosimy. Postytu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj ciło a krej naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpieniu uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim wuczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šitce od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim wuczomnikam prajom, zmicza a picie šitce z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krej, kotraž bude za was a za mnohých przelata k vodavaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominaj. To je potajnstvo víry. Wspominają też niebieskie Otcze na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, za Sy nas spowował przed Tobą stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krej, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę i powsze ziemię rozbrojeną, a wudospełnij lubości. Gromadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dawa soci Boże wszechmocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Kłodcy naszej przeproszują dzieci do predka, pójdzie, tworzymy wielki krón, ale na prawo. Trebamy swoje wódce. Tak se stupcie, so macie rum, jem bole predku, jem bole zade ewentualnie. Wódce nam, Kinze Jezusa, święto Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stańco Twoja wola, kaj ściany był tak na ziemi, przybytkiem nasz daj nam dnes, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie weź nas do spytowania, ale umarz nas od złego. Nie dzierżymy swoje łuce otevřené. Umož nas, knieže, otevšeho zbého a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám. Zobychmy otreka przeco swobodni, a przedewším zamučenjom wiesci oczakowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Jetzt bitte mir den Gruß
kruz začin, čo je přivotare. Víš, čemu tak hromadže ten kruz začin. Vulkatne. A so čím? Jutro je Jezus svojich učovníkov s postrovom pokoja zveselil. Z toho časa sme tiež mysliť najče. Pokoj knieza bol stajný s vami. Nechme ešte raz, pomýrať. Agnus Dei, victorious Agnus Dei, Agnus Dei, victorious peccata mundi, dona nobis pater. Liče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta. Živopisy.
Modlmy so. Miłościwy Bożo, Ty si nas niebieskim chlebom nasycił. Daj, zobychmy ze starych nauczeniu przejśli do nowego żywienia przez Chrystusa naszego Knieza. Głosowaniam. Dwiema jedzenca niżpo z procesynem. Modlimy so różoc w Kroszczycach od ponże do piatka własna czarzyncicci. We klosztre niedzielu dwiemaj, utoro własna cicci piatk 19 godzin. We Woklecach utoro 19 a czwartk własna godzin. Kemsze su we Woklecach czwartk wieczor własna ciceci. Szulskie kemsze su tutun tydzień we klosztre utoro 15 godzin ciceci. Sredu jest widzian świętego Józefa Dziwaczerja. We farskiej cyrkwi su kemsze rano we 8. Wieczor 19 godzin je pryni miejski nyszpo, kotryż nasz cyrkunski kór obrubi. W klosztre su tun dzień kemsze rano we 7, konwentne 8 serbskie. Wieczor na po 8 je miejski nyszpo niemski. Dalszy miejski nyszpo w klosztre je czwartk 19 godzin cicci we serbskiej ryczy. Pryne woprawenska wuczba tutun tydzień nie je. Pryne woprawenske dzieci w klosztre maja piatk, cečo piato, druhu svetu spowiedź. Dżens za tydzień przystupi tu w Kroszczycach, cija 40 dzieci pryni raz bytu Bożemu. Kemsze su w serbskiej ryczy 8 godzin cicci, w niemskiej 10 cicci. Za kemsze zwuczuje dzieci sobotu w 13 godzin serbskiej ryczy, 14 godzin cicci w niemskiej ryczy. Żakne niszpo, niedzielu serbski dwiemaj, niemski cioch. Zbierka dżen za tydzień je za farsku cyrkiej w klosztre za nadawki namiestne. Zapłać prajmy za szczyjowace dary, jutram nazbiera sobie kolekcze za farsku cyrkiej 3470 euro a 15 centów. Na ekumenickim nyszporze dary so za cyrki we wielkich redoriecach 980 euro 5 centów. Za ponowienie farskiej cyrkwy dary so na konto osady 200 euro. Sakrament Świętego Mężestwa da sobie zaudać, prosita wierywych o modlitwu, a przypojetaj so trzeci raz Dave Kretschmann z Lipska a Wiktoria Szramic z Horku. Jej wirowanie jest sobotu tu w Kroszczycach. Kletu je firmowanie w Kroszczycach niedzielu 30 marca 9 godzin. Prynnie Święte woprawienie w Kroszczycach je kletu 25 meje w klosztre 1 junia. Tutun sobotu, 4.5. od 11.30 do 15 godzin je dzień otworenych duri pola kapałników w Dreżdżanach. Tam przewiedzie so za zajmców zjawna proba, próbowanie wosa a wiedzienie po internacie. Dżęca witamy gości z Polski, tu do Koszczyc, też na Bożym Mszu. Bardzo witamy nasi gości. A potom po procesionie zetkają się oni przy pomniku na Fulke Sorce, tam skiczy zakładna szula mały program. I na prostwa za knihu 800 lat Koszczycy, Wosada wiejskie żywienie, kotraż ma kletu wunsch, pytamy historyczne fota z czasa do wojny, a teze NDR-skich lat. Właściwie pytane są fota na temu wosadne wieski, stare napolady, kulturne a nabożne żywienie, procesione, ratarstwo a remesło. Każde foto, które są w knize oczyszczy, są w obsiedzeri zapłaci. Wotodajcze foto nafare, albo pola Tadeja Szymana, cyrkwinska, je na 20. Fota se skenuje, tak so możecie się je nudom zase domoj zać. Ministrancze niech przyjdą proszę po procesionie do zakrystije, a wotom zaja się nowy plan. Kemše su jutra na besednih, za zemreteju Bena Krala a Simona Brezana. W utoru za kude dusze skazana z Kroszczyc. Sredu we 8, za zemreteju Jana a Hanu Kmečovu. Wieczor miejski nyszpo pryni. Czwartk 15 godzin za zemretego Konrada Bessera a starszego Mariu a Jana z Kroszczyc. Piatk wieczorne za zemretego Jurija Mirčinka, manžesko Heinžu a syna Jana, kaj štež za živok a zemretych swybnych z Kroszczyc. Sobotu 11 wirowanie, Janie zwučovanie, na pocior zwučovanie, 4 spowiedź do runia 6,
a potom před niedzielskie kemše za zemreto Jana Cyža z Jasince, přichodného syna Tomáša a vnučko Michała a Marka. Dżen zatedžen rano ve 7 za žiwych a zemretych sobo Wingorec z Kroszczyc. Potom 8 a 10 za prynowoprawienskie dzieci, a potom poponiu Žakny Nišporaj, serbski a niemski. Wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadną modlitwu, za wykonanie służbu. Prośmy Boga o jeho żonowanie, z tym zapadamy się z procesunem na pucz na kirchę.
Modlimy się za naszych zemretych. Wódce nasz, i syny nieba, swych za Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajszczany tak na ziemi. Silny chleb nasz daj nam dnes, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spytowania, ale umocz nas od złego. Przechodź Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Zdrowaś Maryja, napełna, jest to użonowana żonowana z wierzącymi, a żonowany jest Jezus Syn. Święta Maryja, Matki Boża, proszę za nas grzeszników, niech w rodzinie naszej jest serce. Amen, Maryja, amen. Knieże, daj wszystkim naszym zemretym wieczny odpoczynek. Niech odpoczywają w Bożym pokoju. Amen. Niech Bóg z wami. A z Twoim duchom. Niech was pożonuje mocna a miłościwy Bóg, Ojciec, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja. Bogu taka chwała, halleluja, halleluja. Halo na niebies, raduj so, halleluja. Dokeż, otwę Gospod na wienocy, halleluja. Jest Amen, kaj się chwalił, halleluja. Ostoha za nas, halleluja. Bądź chwalny Jezus Chrystus. Witajcie w Łatomsze.